jadi manten. Deng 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 jreng. Opi, ini emak udah siap, Opi. Gue udah dateng deh, Pi, ini. Ada Rhoma Irama rupanya dan Jenita Genset. Bang, saya kan nggak minta penyanyi dangdut. Saya mintanya orang biasa, kakek sama nenek, buat jadi pemulung. Hah? Ah, enggak. Gue nggak mau. Pi, gue nggak mau, Pi. Pemulung. Aduh. Piraku atuh mah teh udah cantik begini jadi pemulung. Ah, satu kudu. Ah, udah, pulang, ah, pulang, pulang. Eh, mau kemana, Be? Ah, jangan pakai nahan-nahan gue dah. Gue gibah mau nyaho lo. Pulang. Mau jadi syuting ah. Nggak usah. Wah, jadi pemulung. Dan rapi-rapi juga. Jadi, ayo Jopi, balik. Balik, ya. Oh, Ya ampun Cici, mereka mana ini mau syuting? Waduh, ini pasti kesalahan info nih. Lu nggak bilang sih tadi karakternya bagaimana kakek neneknya. Kan, aduh gimana nih, Bang? Mana udah telat banget lagi. Ya udah kalau gitu abang aja yang jadi talentnya ya. Hah, gue? Iyalah kita udah mepet banget, Bang. Muka gila bener. Sri, udah deh ya, cukup dah. Capek gua. Ini orangnya udah nelponin gua. Mendingan lu cari Dimas sendiri dah. Ya bang, tolongin dong bang. Eh, Mak. Waduh. Aduh, aduh, aduh. Be, gampang sama cantik banget dah, Man. Ah, Cupi sehat ya. Aduh, pada mau kemana? Ini nih, Edo urusannya nih gue begini. Oh, ya Allah. Udah kayak ondel-ondel tinggal diarak. Iya. Jangan diambil hati dah bercanda. Eh, Beh, Mak, lihat Dimas apa kagak? Kagak. Aduh. Enak deh gue deh. Ya udah dah kalau gitu Ali pamit dulu ya, ada urusan dikit nih. Ya. Ya Allah, tuh rambut merah kayak gulali. Eh, ntar dulu dong. Ini gara-gara lu nih, gatel nih pala gue. Selamat. Assalamualaikum. Ayo, Apaan do? ayo pulang. Gatel di rambut gua. Bodoh. Cupi, lihat Dimas nggak? Jadi begini ya Teh Mbak ceritanya teh biar Cupi yang ceritain. Si Abah sama si Ambu teh lagi kecewa berat soalnya nggak jadi syutingnya teh. Oh gitu. Ayo ah Teh Mbak ya. Iya. Cupi mau syuting juga ya?